Takulandirani pano pa V&V Media TV pa programu ya Bible linena. Monga nthawi zonse makhala ndine Bridget maudedi. Amene ni makhala tikufotokozerani zosiyana-siyana mene Bible likufotokoza pa maphunzironso osiyana-siyana. Tisanalowe nkati kwambiri timafuna tigawane ganizo ili onena kuti pamene dziko lapansi likumana ndi mavuto osiyana-siyana, anthu ambiri sitikumadziwa kuti kodi mavuto amene wawa akuchitika chifukwa chiyani. Tifuna tibwerere mbuyo tikaona dzaka za mbuyo ma 2010 ndi panopa tikhoza kusiyanitsa kuti zomwe zimachitika 2010 ndi panopa zikusiyana. Panopa zinthu zambiri zasokonekera, makamaka ku nkhani ya chuma zasokonekera. Tikati tione matenda akuchulukirabe, imfa ikuchulukirabe, ngozi zosiyana-siyana zikuchulukirabe. Tikhoza kuona kunena zoti anthu ambiri akumwalira kusiyana ndi nthawi ya mbuyo. Matenda amene akupezeka pa nthawi inoyi ndi odabwitsa, etanso akumakhala kuti ndi mayina awo omwe akuvuta kuti tikhoza kupereka kuti ndi dzina lanji la matenda. Zonsezi zikamachitika zikhala ndi tikudzifunsa kuti kodi zikuchitika chifukwa chiyani. Tikhoza kuona kunena zoti akatswiri osiyana-siyana akuyesetsa kufuna kukoza dziko lapansi komano sizikuthandiza. Tikhoza kuona kuti akatswiri amene amaona zapansewu kuti athandize kuti ngozi zisachuluke pansewu komano sizikuthandiza. Tikhozanso kuona kunena zoti akatswiri azaumoyo akuyesetsa kuti athane ndi matenda osiyana-siyana komanso izo sizikuthandiza. Tikhozanso kuona kunena zoti akatswiri ona zomangamanga nawonso iwo akuyesetsa kunena zoti amange mabuilding olimba komano tikuona zoti zonsezo sizikuthandiza. Zimenezi zimafuna zitithandize komanso tizindikire kunena zoti tili nthawi yakumapeto imene Mulungu wakumwamba watsala pang'ono kudza. Kodi izi zikuchitika chifukwa chani? Wina aliyense azikhala kuzifunsa kuti kodi zikuchitika chifukwa chani. Mavutowa abwera ndithu, sikuti ndikuwokomeza komano oyimba wina anayimba kunena kuti pakutha pa dzikoli zoopsa zidzakula. Izizi zitithandize kunena zoti pamene tikukhala pa dziko lapansi tikumana ndi mavutowo abwera ndithu ndipo tikumana nawo. Sikuti chifukwa zoti ndife akhristu ndiye kuti sitikumana ndi mavutowo, komano akuti mavuto amene wawa tikumana nawo. Chimodzimodzi nthawi ya Paulo anamva zowawa zochuluka chifukwa cha mawu a Mulungu. Ifenso tikuyenera kunena zoti tingopempha Yesu Khristu akhale pakati pathu, ndipo akakhala pakati pathu adzatitsogolera pa china chilichonse. Nde tsiku la lero tikambirana ganizo lina limene likuchokera pa Mateyu 13 verse 24. Titsegula Mateyu 13 verse 24. Kodi Bible lifuna liliphunzitse chani? Mateyu 13 verse 24. Verse 24 akunena kuti fanizo la nasongole. Fanizo lina iye anawafotokozera iwo nanena, ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi munthu amene anafesa mbewu zabwino munda mwake. Verse 25. Koma mmene anthu anali kugona, mdani wake anadza nafesa nasongole pakati pa tirigu nachokapo. Verse 26. Koma pamene mmera unakula nubala chipatso, pomwepo anaonekeranso nasongole. Verse 27. Ndipo anyamata ake amwini nyumbayo anadza nati kwa iye, Mbuye, kodi simunafesa mbewu zabwino munda mwanu? Nanga wachokera kuti nasongole? Verse 28. Ndipo iye ananena kwa iwo, munthu mdani wanga wachichita ichi. Ndipo anyamata anati kwa iye, kodi mufuna tsopano kuti timuke tikasonkhanitse uyo pamodzi? Verse 29. Koma iye anati iyayi, kuti kapena mmene mukasonkhanitsa nasongoleyo mungazulenso tirigu pamodzi naye. Verse 30. Kazilekeni zonse ziwiri zikulire pamodzi kufikira pakututa.
ndipo nyengo yakututa ndidzauza akututawo muyambe kusonkhanitsa namsongole mummange uyo mitolo kukamtentha koma musonkhanitse tirigu nkhokwe yanga. Bible limatiphunzitsa maphunziro osiyanasiyana komanso limatipatsa mafanizo osiyanasiyana ndi cholinga choti tikaphunzire chinthu china chake. Tsiku la lero tifuna tione kuna zoti kodi fanizo la tirigu ndi namsongole Mulungu amafuna atiphunzitse kuti chani. Tawerenga kuchokera pa 24 kulekezera paka 30. Tikhoza kuona kuna zoti Mulungu amapereka mafanizo ndi cholinga zoti tikakhale phunziro kwa ifeyo. Nde tifuna tione kuna zoti kodi tirigu ndi namsongole zikusiyana chifukwa chiyani. Kodi ndi chifukwa chiyani tirigu ndi namsongole zikusiyana. Mulungu wakumwamba anayika fanizo ilili cholinga zoti ifeyo tiphunzire chinthu china chake. Komano tifuna tidziwe kunena kuti amene anapita kukadzala tirigu nthawi imene Mulungu wakumwamba anadzala namsongole, anadzala tirigu, akutina kuti fanizo ilili imene Mulungu wakumwamba anadzala tirigu. Nde atadzala tirigu akuti anapita kukagona, panabwera mdani wake amene anakadzala namsongole. Tifuna tionenso kuna zoti akuti antchito a munthu amene anakadzala tirigu anazindikira nthawi yanji. Akuti anazindikira nthawi ya usiku. Atazindikira nthawi ya usiku kuna zoti padzalidwa tirigu komanso namsongole, iwo anafunsa kuna zoti wadzala tirigu ndi ndani, anadziwa zoti ndi mdani wawo amene wadzala namsongole. Atapita nthawi imeneyi yona zoti akazule namsongole, mwini munda ananena kunena kuti ayi musazule chifukwa chona zoti nthawi imene mukupita kukazula mwina mukhoza kukadzula limodzi ndi tirigu. Komanso akufotokoza kunena zoti tirigu ndi namsongole zimafanana komano zimasiyana chinthu chimodzi. Zimasiyana kunena zoti namsongole amabaya. Komanso nthawi imene anazindikira zoti mundamo mwazalidwa namsongole ndi nthawi imene amabala zipatso. Mdaniyu atakadzala namsongole cholinga chawo chinali chone zoti chifukwa chone zoti namsongole amabaya, iwo ankaona ngati kuti tirigu sakoleredwa ndifukwa kana akadzala namsongole munda mmenemu. Nawo tifuna tione kuna zoti kodi mundawo umatanthauza kuti chani mu nthawi yathu ino. Mundawo umatanthauza dziko lapansi. Nanga mwini munda amatanthauza kuti chani. Mwini munda umayimirira Yesu Khristu. Nanga tirigu amayimirira kuti chani. Tirigu amayimirira ana a Mulungu wakumwamba, pamene namsongole amayimirira ana a Satana njerekezi. Tifuna so tione kuna zoti kodi mwini namsongole ndi ndani. Tikutha kuona kuna zoti mwini namsongole ndi Satana njerekezi. Tikuyenera kuzindikira kuti pa dziko lapansi kapena mu mpingo wa Mulungu muliso anamsongole komanso atirigu. Fanizo ilili lifuna litiphunzitse kunena zoti pamene tikukhala mu mpingo wa Yesu Khristu tizindikire kunena zoti mukhozanso kupezeka anamsongole. Chimene tikuyenera ife kuchita ndi chiyani. Tikuyenera kukhala nawo limodzi. Osati chifukwa zoti mu mpingo wa Mulungu mukupezeka iwo amene akukhulupirira Mulungu komanso iwo amene akukhulupirira Satana njerekezi. Sizingadziwike chifukwa chona zoti Mulungu wakumwamba amalolera kuti tonse tikhale pamodzi. Akulekerera tirigu ndi namsongole kukulira limodzi kufikira nthawi yakututa. Chimodzimodzinso nthawi yathu ino akulekerera iwo amene akukhulupirira mawu a Mulungu komanso ndi amene sakukhulupirira mawu a Mulungu kuti akhale pamodzi. Mwachitsanzo tikhoza kuona zoti dziko lapansi panopa anthu ambiri anamba kuzionetsera kuna zoti iwo akutumikira Satana njerekezi. Tikhoza kuona zoti dziko lapansi likutchuka ndi mchitidwe oyipa umene Satana Yesu Khristu pamaso pake amautenga kuti
ndi tchimo. Anyamata kukwatirana anyamata okhaokha ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Atsikana kukwatirana atsikana okhaokha ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Komano Mulungu wakumwamba amalekerera iwo kukhala ndi moyo mpaka na nthawi imeneyo akufunira. Ndifukake tikuona fanizo ili kuti akuti analekerera tirigu ndi nasongole kukulira limodzi. Chimodzimodzinso Yesu Khristu akulola ana amene akutumikira Satana njerekezi ndi ana amene akutumikira iye kuti akulire limodzi kufikira nthawi yakututa. Tikuona kuti khalidwe la mwini munda ndi lachikondi komanso lolekerera. Chifukwa chani ndikunena zoti ndi lachikondi kapena lolekerera? Tikhoza kuona zoti ndi lachikondi chifukwa chona zoti mwini munda uja analekerera nasongole uja osakamuchotsa nthawi yomwe ija. Komanso tikuona zoti ali ndi mtima olekerera chifukwa zoti anasiya nasongole kukula mpaka na nthawi yobereka zipatso. Chimodzimodzi Yesu Khristu ndi Mulungu wachikondi komanso olekerera. Chikondi chake chili pati, kulekerera kwake kuli pati. Tikhoza kuona komanso kuchitira umboni kuna zoti anthu ambiri amaonetsera khalidwe limene amachita nthawi ndi nthawi komanso tsiku ndi tsiku pakuchita zinthu mosaonetsera kuti tikumukonda Yesu Khristu, pakuchita makhalidwe onyansa. Komano Yesu Khristu amatilekerera kuti siya ngakhale akuona zoti tikuchita machimo, ngakhale iye akutiona zoti sitikumutumikira, komano Yesu Khristu amatilekerera kuna zoti mwina nthawi ina yake ifika nthawi ina yake kuti tisintha machimo aja. Tikuona so Yesu Khristu kuti ndi wachikondi pamene amatipatsabe moyo, kutipatsa chakudya, kutipatsa mphamvu, angakhale akudziwa zoti timachimwira Yesu Khristu. Komano tisamakhale anthu otero chifukwa zoti akuti nthawi ikubwera imene Mulungu wakumwamba adzasonkhanitse tirigu payekha komanso nasongole payekha, nadzamtenga nasongole kukamuotcha. Apapa zikufuna zitiphunzitse kunena zoti akuti nthawi ikubwera, nthawi ya chiweruziro imene Mulungu wakumwamba sadzalolanso bodza ndi choonadi zilumikizane. Iyi ndi nthawi imene adzachotse ana a Satana njerekezi kupita nawo ku Gehena, komanso ana amene akhala akumutumikira iye kupita nawo kumwamba. Izizi zifuna zithandize kuna zoti pamene tikudziwa zoti tili nthawi yakumapeto, pamene tikuona zinthu zosiyanasiyana, tikukumana ndi zinthu zambiri zosiyanasiyana zimene zikusonyeza kuna zoti nthawi yatha. Monga taona kuna zoti matenda akukulira pakati pathu, pamene taona kuna zoti ngozi zikuchulukira mu dziko lapansi, tizindikire kuna zoti nthawi yatha. Pamene tazindikira kuti nthawi yatha, tikuyenera tikhale maso. Tikhozanso kukumbukira kuna zoti akuti nasongole anakazalidwa nthawi imene anthu atagona kapena usiku. Akhristuso tikuyenera tikhale maso, tisagone. Chifukwa chani? Usiku ni nthawi yambiri imene Satana njerekezi amabwera kudzayikapo choyipa, komano sitikuyenera tigone tulo. Komano tikuonetsetsa kuti dziko lapansi lagona tulo, komano ifeyo tisagone tulo chifukwa zoti usiku ndi woopsa umene Satana njerekezi amakhala alikalikiliki kuyika zoyipa pakati pa ana a Mulungu. Chotero tikhale maso komanso tizindikire kuti zoti tili nthawi yakumapeto. Tiwerenga Chivumbulutso 20 verse 11. Chivumbulutso 20 verse 11 akunena kuti chiweruziro chotsiriza. Ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera ndi iye wakukhalapo, amene dziko ndi mwamba zinathawa pamaso pake, ndipo sanapezedwa malo awo. Vesili likungotithandizira komanso kutitsimikizira kuna zoti idzakhala nthawi ina yachitsiriziro imene Mulungu wakumwamba akudza pa dziko lapansi kudzaweruza anthu amene tili pa dziko lapansi, akudzaweruza wina aliyense akudzalandira chiweruziro. Kodi inuyo muzakhala mbali iti? Kodi muzakhala mbali ya tirigu kapena nasongole? Komano ndimafuna ndikulimbikitseni kuti nthawi tikanali nayo, mwayi tikanali nawo, timamva mauthenga osiyanasiyana amene amatiphunzitsanso zosiyanasiyana. Komano ndimafuna ndikulimbikitseni kunena zoti nthawi iyi tili nayo tikhonza kumuyitana Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu.
kuti nthawi imene yakubwera kudzaweruza kudzalekanitsa tirigu ndi msongole. Ifeyo timpemphe Yesu Khristu atithandize kuti tiyende ndiye mu nthawi ya mavuto. Ngakhale anthu ambiri timaona zoti kutumikira Mulungu nthawi ya mavuto ndi zovuta, komano ayi tikhoza kumpempha Mulungu wakumwamba chifukwa china chilichonse ndi chotheka ndi Mulungu wakumwamba. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu ya tsiku la lero. Munali ndine Bridget Maudedi. Pitirizani kumvera ma programu ena amene timakupatsirani pano pa V&V Media TV.